Nej ua dab tsi? Nej noj cereal ua dab tsi? Ua tshais, ua su, ua hmo los ua dab tsi? Nej noj tshais. Peb noj tshais. Noj dab tsi Paj Ntsais? Noj tshais los es koj noj dab tsi? Noj cereal los? Pom qab. Ok. Mami noj tshais tas ces tshuav dab tsi thiab? Nej noj dab tsi? Txiv pos. Txiv pos xiav. Txiv pos xiav puas yog? Txiv pos xiav yog dab tsi? Blueberries. Blueberries. Tag kis no nej noj cereal thiab noj blueberries. Nej tsis xav noj mov thiab qe kib ua tshais puas yog? Nej xav noj cereal xwb. Mov qe kib hauv lunch time. Ua li mas noj tsuag tas mas muab mov thiab qe rau koj thiab. Koj puas noj mov thiab qe kib los Paj Ntsais? Los koj noj cereal xwb?